Hi. Kangari Periscope. Periscope. Kangari vlog. Takutiniana lona. Ullu pikkunaattorio sattu. Suriattorutta. Meringutta. Soraarutta. Angerlarutta innarutta. Itserutsuriattorut angerlaat. Taamaanginnaaikkam sungulluun piffissaqarnan takussua soraaruma. Immiussissuun qasusoriullunga. Piffissaqarnanga allanut. Onnuppallaareersimaso. Miluamilsulerinat. Hi igen. Og ippassa vloggitallariarlu uniinnarnikuulla aallarteqqippua ullumikku. Tukassuammut tikilluaatsi. Kisamiut arasseqqaiaalersu. Ta ukua atornikuusakku iman inisseqqaannartaram ta una prosinnim takulerluutraajuak kronit imaqanarma erruillun tamak ilioraafissaa takulerlu atornikuusakku maang ilisinnaangarpak ta naannartangui sool nassaariuminaatsittarat issasuutela aat imaasillu takkakkuatsingoqqarniartariaqartassanik takku iluaqqinnaanguam pisisimboo atorsinnaasanni ta takkanum naqqanu uyaasissaassuun uan ersareqqinnaartalissap naannerulaangui tassaniittaleriaruni unaam tammaajuaannarpara ta unaana maria eqqorersimma oqutseqqinnarl ukuttattaa pivallaangikkaruarlu ukuttattaa pinerullui pisiaringakku arra mikrofoni aissarsimaarua tak uyamik paatsiveqanginnami paatsiveqartiniarsarilaarearlui maam aayuttayakka nuan iluan maang ilioraaleppuma arra taimiussita vlakkerneruleralutuinna ongilillissua ukuttatta atornavianginnak ta una imaat itorutaasiviinnaangami ima uyamiisiviunginnami ta ataatsimaartilariarlu teqqissuunga oong tamaas ilioqqissuak usiaam eqqaavittaarama eqqaavittaa iluaqqinnaang eqqangissarpanguan imaattarsinnaarma siullermi puusiaan atortaraluarakku immaksi ataatsim piseqqillu naammangilksiannim una imaaruuppo taamaallalliuk iverutsinngui takkunikuungisaksi visuorium aliunnarnartorujuituk amaamaktal makkim psiarinikuusak aamaajuk angutaatsim tunniuttangaa aamaajuk nuannarinikoriuusak aas atisarpissua errornikut ilioapallarerikka sukkaanna immikkorteriaksiiva uangaluatsak Netflixitaarekta taannaqaliisinginnaartakkak nutangorratsalерпу
skaavinniit suquyusui piarniaruallu atsak arlingisartaartarik piaruminaatittariussuungikka aijaa ksinim skaavere toruttoriumnartu siullermi asulnivingartipajuinnattaik massakku kosanartoriumtak inisseqqappu hiuri immikkaartillu tuyuri immikkaartillu talitaqannitaami immikkaartillu qarlik immikkaartillu isuquyuri immikkaartillungi ilorraalla pajuusapparmi blokkera ullumik maan killikkallaannarpa asas aqan immiusserisinnaavunga aqan immiussiumaappunga eqqumassanguma paisinarsiissa ullaakkaartussaa ullumik frillatuatta takoqqissuungunaas blokkertarnivunukku pikkunaakujuttaarmata blokkikulaarpallaangittuuksia susoqaleraanga ilangunniarsarisalissua soorl ullum puuiauringa qaatinguumu yaasiartorpunga eqqaavim nassaappunga eqqangassamiungit eqqaavissanni nassaappunga Netflix taarnikuultalu Netflix eqarnikuungisaannaarluta qanuissanerpa ta missak sukkulaatu oyuyutaainnarniata ayunginniaris takoqqili bye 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 see you bye usiaakakku ingitassakka imalunni ajoqutqingippata imaattum tunniussakruukkorsim qarlikuyui sukkuyui itaaallornikoppiangiaksia amerlaninngussuakka natsak tamamni vingasinnaangorniarsarissuakka